Agartala Golaghati bai khopjak Golairaibari bisi Tiprasarokni birman tai kakliya. Tini haino hai nukjakha Golairaibari bisio sorni jaijor belai kheno hamya. Omo simiya kheto ha bo kokjak yang yang. O kamini borok o lama twino school o lai tongo, bazar rogo thangwi tongo. Tabuk o kheto ha se kokjak hinkhe ta bahai khe borok lasu sinai hwnwi kamini borok uanajak tabuk. O sorni jaijor bo glang giling khe pajak. Tabuk kamini mane cherai rok bo bahai khe school lasunai hinwi borok tabuk se glang giling khe pajak hinkhe jodi no o kamini cherai rok o katrwjak pajak rogo yakheno sorjak tongmanai lukurok nono kisa comment khlai sadi. Omo hai khe Tiprasa amchai rogo omo hai birman tai thakliya. Belai kheno birman kwlaijak. Tabuk o kamini lukurok tamo saka, boni khuktwino lukurok norok khwnai mano, nai tongdi Soyakari Bwkha TV News channel o. Tomo? Sirmo Gulairaibari, BT Chandra Para, hingke Ponchayat khe bo ponchayat hingke Gulairaibari no, hingke sinimo hingke ADC abo kwlaio Sibahijola. Sini o lama o Gulairai bazar theke Chandra kami o lama tongmani mo. Agi ekto bosor chwraini simi chwng nugwi phai mo haima hamya. Kono himnani motoya, thanani motoya, oroni poja, oroni oro carrying khlaimang, khlaimang, hakhe chwng aswk jora wngkha, kosto khlaimang, khlaimang, ta pon se chwng develop wngmaya o lama rokni bagwi, chwng himnani, thanani kosto wngwi tongkha. Time bisingo miya watwi phainai, ayang lama bebak wagwi ses kwrwi kha, tabuk chwrai khwnai khwnani simi school o bakhe thangnai, bakhe himnai chwng mono naio tabuk. O lama jeske phano khana bisingo no thidi khe rwna bagwi. Hwnkhe ano kami rogo je kono rugi twi rok tongno sak hamno bakhe tongnai. Chwng tabuk rugi no basi rwna chwng tabuk bank twi se thangnai sini aswk problem wngwi tongo tabuk. Hospital bakhe thangnai bakhe phainai chwng emni somosya khlaijak o tabuk o halo khlai tongo. Hwnkhe tabuk bank twi phainai yang thangkhe yang kheto twi yang thangkhe yang twisa yang bakhe thanglai aboni somosya nanglai tonglaijak onek problem wnglai tonglai. Chwrai chikon chikon tam nursery porinai rok borok haino juta moja kaisa school mo thango thangkhe bongni harpek mang sarpek mang buma bupha daily kosto malai tongo sulaiya hwnwi lama khe hamyani bagwi tamo khaijanai aboni bagwi si. Ang je khaisima mote hinkhe ang asa asa ekhona o lama mo haino. Omo hai mang na? Omo hai ta kono kono sini o lama soli moli kono kwrwi kho iko mo hai bridge o hai bang sunga bebak kwbangma tabuk. Hingkhe thanai koyek dui O lama, o lama bai khe phino phainai phai no lama bai bahai rok. O waisa phainai khe emla haso sung no ponchito deputy sung phuru waisa phailai khe i wngnai khana suni wngnai ta phung wngya. Obo hai khe choli tongo. Gulire bazar to mo tabo ayang payo bangma Chandra kami omo bebak lama thang. Main road ta agi mo hai ra? Agi main road mote gram para lama ta ko. Kono yang chini para bosti kwbangma omtwi chola phila khlaio, hwnkhe kisu kisu yang side ni borok rokni kisu kisa bagan tongo, jotono no kaya phano 10-20 hai rok no bagan malik yang omtwi no bisi cholio. O dara ni sinimung khe gari? Ani sinimung khe ang Sukrai Debbarma, ani para oro no, ani nok hwnkhe o jaga no ayang hatai o ta. Basi nong para no bridge hamya twi hoito noni to lama kokjak, nong para ni kami chwrai rok bai khe bomtwi bengtwi school laisi tongkhe sagadi. Abono ta puila khe bo chini Dongor TV sono, media sono hambai ma rio belai khe phaimani bagwi jono jora ma bagwi. Tini je aimani tini to robbar wngwi cherai rok yokkha. Khna tam position o bomtwi khe cherai cholna bo chwng ta phun saimaya kudo. Tini to robbar bole. Tini jotwi khe to already no hain phiri wngwi thangkha borok. Khna ba bomtwi no, bomtwi sok no, o cherai to chini bobisot. Abo da. Chini jati belai cherai to. Chini bwsa chini jati. O cherai ni lama chwng kun tak poito maya chwng waisa bo haino a taring nang muitu maliya. Chwla rok muitu khaliya muitu to. MLA poito phainai chwng jotono samung khlai rinani hinwi saka borok sao. Norok sankha mano chwng tabuk lama rimaya norok jasomano. Bera khlai de bono hai khe pola sari buina hai khe him ri gadi panchayat jata phan tongmano bai khai dini saka. Abo sa, abo ponto sa, ta ponto song kisa bo nai sikis nai liya sono. Hingke chwng tabo o halom tongo ta, hai khe cholo lai tongo ta, hor sa kiri korok khlai nai. Oh, bai khe lasi tong khna rok, burchuk rok. Kono to khlai mo to kre burchuk no khe romwi talango, buram romwi par khayo, hai khe par khai tong ta. Hingke tabo, tabo je, omo jemon temon o par wngwi mano, jesa phano kaisa kaisa par khayo. Oro bisingo tabo lama se joto ni asol. Pura kwlai thangkha lama kun man kwrwi kha ro tabo. Abo tam khaina hwno. Abo sabno bo sai hamsina. Bo sorkar no bo salai sini chwng sana chwng rwgwi tamo khe o kami ni mung Bharat Chandra kami hinjak tata. Bharat mung khe ba Bharat Chandra. Hanman ba chwng ba pakani bridge no ma sanai belai omo twi rokno nawi tamo khaina ba omo time pass, time pass no hwnani omo one time srap chakhan pai thanai bo. Bo bisingni khe chwng paka bridge nango. Paka bridge nango plus o lama o haino chini o Gulirai bazar to Bagma Chandra kami tongo. Aboni khe chwng paka bridge no lama nango ta. Oh, nini sinimung gari oro? Gari gura joto laisumani ja. Ani sinimung Umaram Debbarma. Ang thang nono para mung tamo kisa? Omo khe Chanapara. Panchayat bising khe Guleribari. Ano bahai khe o bridge hamya tongno bahai khe thang hini obo chwrai khonai jotono obo khlaimani. Jotono yang Don Bosco thango, yang chwrai pori tongo Gulirai High School o. Hingke borok phan kosong tongkha. Hingke ani bagwi jotono ma koyo, joto haphangno tongnai, bongno ma koinai. Ani bagwi chwrai khonai himnani bagwi lama hamya, twi chanani, nwngnani jotono kosto wngwi tongbaikha. Ani bagwi chwrai bo khwna soni hwnkhe school porikha tongo. Ani bagwi haphangno koyo, nwng obo khlai paidi. Chini Gulai bisi to obo chaila 3-2 kilometer wngnai, aswk bai nwng nai phaidi. Chini sir jesphano wngthung ba obo wngthung, bono koyo. Chwrairok yang jotono phai wng hwnkhe lama hamya wngwi tongo jotono. Ani bagwi ang ma sao kisa nai phaidi, chini lama hamya. Chwrairok porinani kosto wngwi tongo. Oh, dara mungni sari. Ani bumung khe Obiram Debbarma, Gulai. Tam tam jwngjal no para ni khe sagri. Chini omo eko chini o mura o eko lama hamya miya bahai ni musu kwlai kha gai gabi. Abo chwrai khonai rok no chiri mokor khlai nai tisa rwkha. Kun mote khe duri bai khaui khe tisa rwkha, tisa rwmani bisingo dukhu mankha, khe dukhu mankha hwnkhe aboni pore hwnkhe noko chwrai khonai porinani thana nango, himna nango. Yang Don Bosco ni borok bo phaio, yang Gulirai ni bo phaio, somoyo Jompui Jolo bo thana nango, himna nango, bazar hujar rok bo thana nango, tai bol twi rok bo nana nango. Joto kisu samung bebak no omo bai no choli ta lama bai no, tei to lama kwrwi sino oro. Omo no main road ta na nuni? Omo no main road sini. Sini tai bazar main road kwrwi. Tai kwrwi lama na? Tai kwrwi mo sini mo. Thana khe ayang lungtang khara tei chwng guri thana nango. Hingkhe ta khe omo Don Bosco. Nong kami rogo je kono rugi twi wngkhe no bai khe talang sak hamno oro. Ya, aboni bagwi no chwng tei bo lama kaham nai ta. Koto delivery phano mano, koto lum thangwi mano, koto abo wngwi mano, gari gura ni bepar, gari reserve hinwi sana thaka lama hamya, phaiya, hai wngya, hai sokya, hwnwi khe ba, aboni bagwi no chwngbo tabo lama kaham naio. Jeske phano lama no chwngno swnamwi ma rwnai. Norok sar le nongna kha ta. Nini mung tamo? Ha, ani bumung khe Bono Siri.